into the matchup, it still ends up having a decent game. Ace looked really good. The roar is always effective. So I like it. Dude, Clockwork's win rate is 64%. Would you have expected it to be that high? Like, I know it's high. I did not expect that high, though. It's the perfect support. I believe. မင်္ဂလာပါဒီနေ့ညတော့နောက်ဆုံး series ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါရဗျရှေ့ series မှာတော့ I see the Invoker. This has been a very popular mid pick. ရှေ့ series မှာတော့အခြေအနေကောင်းလာတယ်ဗောနော်နောက် series ကတော့ဘယ်လိုလာမလဲမသိဘူး when they get to ban. And one hero we've seen find success is the Sniper. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကံကံပိတ်ကနေကျနေကြိုဆိုလိုက်ပါရ Yeah. On that execution, but that's the other one besides the puck that we have seen. Otherwise, you just kind of trade farm. Like you go maybe like Storm Spirit. You have a harder time in the lane because the EMP spam. Later on in the game, though, it's တယ်လွန်ကေးဟိုပါမဆိုစလစ်တွေကိုစိတ်ညစ်သွားပြီတပွဲချင်းပဲချတော့မယ်နော်စလစ်တွေစိတ်ညစ်သွားပြီတပွဲချင်းပဲချတော့မယ်နေကမာကလည်းမလိုက်တဲ့မဖြစ်သေးဘူးထင်တယ်နောက်ပွဲတူးသီးနိုင်ရောဖြစ်ဖို့များသွားပြီလေဖြစ်ဖို့များသွားပြီဟီရိုနဲ့တယ်လွန်မှာဘာကြောင့်ဟီရိုတွေကအပေါ်ကြီးဖြစ်နေတာလဲဒီကောင်လေးစောက်စင်းနေဒီကောင်နဲ့ဘာနိုင်လဲစောက်ချောင်းရှိလို့လေဟီရိုတွေကိုသွားကြည့်ရောဟီရိုတွေကဒီကောင်လေးကိုနိုင်လောက်တဲ့အနေထားရှိလို့လားတယ်လွန်နဲ့ဟီရိုနဲ့ဟီရိုတယ်လွန်ကဒီမှာတူးသီးတွေပါကျွေးထားတာနော်ဟီရိုတွေကစုပ်ပြတ်တက်နေတာဘာမှနိုင်ရအကြောင်းမျိုးတယ်လွန်တူးသီးပဲ guy တယ်လွန်တူးသီးတယ်လွန်တူးသီးမယ် get him killed. If you kill the Sniper once, that's like they don't do the aim, show look over. Even if you just lane really well and Sniper slips up a little. Bama pagari by low, they don't gravity, they don't do the aim. That's cool. Pugna's actually. Then I'm going to take and he gets set it to the manga, so end and set it to the manga, whatever. There's also a hero who likes having mana, so you get that from the Pugna. Also, just very annoying in the laning stage. ဒီပွဲက typical ခုရဲ့ကြိုပေးလိုက်မယ်တယ်လွန်ကင်းရန်ဒီက17သမားကစောက်ရမ်းတန်တယ်17ထိတောင်ယူလို့ရတယ်စောက်ရမ်းတန်တယ် guys အဲ့ဒါအချိုချောင်လို့ခေါ်တယ် guys အဲ့ဒါအချိုချောင်လို့ခေါ်တယ် game အဲ့ဒါအချိုချောင်လို့ခေါ်တယ် guys game 1တယ်လွန် K HD plus 17သမားကအဲ့အချိုချောင်ပဲ To follow this one up, like you could just pick your 4 here. အဲ့အချိုချောင်လို့ခေါ်တယ် guys အချိုချောင် that many supports pick this. အဲ့လိုအချိုချောင်မျိုးနိုင်နေဖို့တော့ကဘာမှစောင့်နေကြမလို့နိုင်အချိုချောင်နိုင်ပြ အချိုချောင်နိုင်ပြ Otherwise for analog, like he has a lot of options. Like you said, the Sniper is still there. You could still use Earth Spirit. It's not a bad Earth Spirit game. Being able to get a silence onto the Pugna, you have Magnetize as well, which will just do a lot of work in these team fights. I think you could grab that, but you know they're not going to take Earth Spirit because they've already got Invoker. So if you want to wait a pick and see like does it actually end up being a really good Earth Spirit game because the other two heroes aren't great versus it, it could be something to go for. Yeah, so for now they'll grab the Hoodwink. That should be a pretty stable lane. Hoodwink, Beastmaster. Even if you get countered pretty hard by the carry, you could just go double stack with the Hoodwink and then clear those out with the Beastmaster. But if they don't pick a very strong counter matchup, then Beastmaster Hoodwink could run you down. The axe spam, the acorn shot, bushwhack. တယ်လွန်ကေးက17သမားကစိတ်ဖြစ်တယ်နော်ကျွန်တော်ကတော့ handicap 17သမားကိုကြိုက်တယ်တိတ်မကွာတော့ဘာလဲခုက long range. You can poke back against the Hoodwink. I think overall, I like the idea of the 4 pick here. I was unsure which one they were going to go for, right? Because you have Hoodwink, you have Muerta, you have the Dark Willow. Like there are a lot of options that you can go for. ငါအပေါ်မှာထားတာပါဘာလို့အောက်ပြန်ရောက်လာတာငါ We've seen the Clockwork Hoodwink duo. ငါအောက်ပေါ်မှာထားတာငါဘာလို့အောက်ပြန်ရောက်လာလဲ It seems pretty good. You like anytime the Clockwork finds Clockwork Hoodwink Beastmaster shot into the cogs. Okay. Bushwhack Sharpshooter. We used to see something similar with the Snapfire. Beastmaster ကလောနဲ့တိုးမယ် Hoodwink နောက်ကနေ spare တိုးမယ်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ရှက်တိုးလာတဲ့ကောင်တို့နှာနုကိုဖြတ်ရိုက်ဖို့အတွက်တကောင်လိုမယ်ခက်ကြမ်းကြမ်းလေး ဘာနဲ့ပြင်ရိုက်ချမလဲ line ကောင်းသွားပြီဆို1080ပြီးပြန်ပြောင်းအောင်မေးဘာနဲ့ပြန်ရိုက်ချ DK okay အဲ့ဒါမျိုးကြိုက် DK နဲ့ပြန်ရိုက်ချမှာဟုတ်တယ်ဗျာ DK နဲ့ပြန်မေးမယ် DK carry ဖြစ်သွားပြီဗောနော်အဲ့တော့ DK carry ပြီးမှစာအဲ့တစ်ဖက်က B ပါစာ Hoodwink စာတွေးတဲ့အခါကျတော့ DK carry ပြန်သုံးတယ် Pagana position 5 DK carry DK carry position 1 It's gotta be carry, right? Invoker ကတော့ blind ပကြီးပစ်ထားတာ A non-carry Dragon Knight. Tesca ဟုတ်ပြီ Tesca position 4သွားမယ် position 3ကိုဒီတိုင်းဆိုရင်
တစ်ဖက်က utility item တွေဆက်လာမှာကိုမျှော်လို့ရတော့ utility item ဆက်မဲ့အကောင်မျိုးကောင်းမလား DK နဲ့ That ဆို means ရ you င် gotta leave your carry, right? So you don't want your carry to just be dumpster. ထူးရိုင်းနေပါလေယာနေတာလည်းဟောပြန် while you're gone. So a very stable carry like Dragon. What about Visage? Okay on his own. ဟောတော့ Visage WS က Visage ဆိုရယ်နော်ခုနကပွဲတော့ဆော့သွားသေးတယ်ဟိုကနေရှုံးတော့ You have the Pugna Blast. Visage This is looking like a strong. Hello Coogan Hello ပါမင်္ဂလာပါ Twitch ကရော sorry Twitch တော့မရှိ Twitch ကမရှိ UG နဲ့ Facebook ကကြည့်နေကြညီကောင်တို့အားလုံးမင်္ဂလာပါနောက်ဆုံးပွဲ series ရောက်သွားပြီဆိုတဲ့အခါကျတော့ view ကတော့နည်းသွားတော့ပြီ I don't know, an aura builder for your final day. Brute Mother Brute Mama လာ Brute Mama carry Oh my god That is a carry brood mother for Parker. ဟုတ်ပါပါကားရဲ့ carry Brute Mother ဟုတ်ပါမလား To be fair, this is an insane brood mother game. I was gonna say like you carry need like brood maybe mother. pick an elusive mid because their catch isn't super good. carry Brute Mother It's outside of DK Blink like and Tusk Blink, which a lot of times Tusks are building things like Solar Crest. အေးသွားပြီထင်နေတာမကြီးပါဘူးကျွန်တော်ညာတိုင်းပွဲပြကျွန်တော်နောက်ဆုံးပွဲပြီးမှအိတ်နောက်ဆုံးပွဲပြီးရင်တော့မအိတ်နောက်ဆုံးပွဲပြီးရုပ်ရှင်ကြည့်သေးတယ်နောက်ဆုံးပွဲပြီးရုပ်ရှင်ကြည့်ပြီးတော့မှအိတ်တယ် does not care about any of these heroes. မင်းညဟိုတည်းညဟို the flash ပြန်ကြည့်တယ် flash really rough lane. DC က hero တွေကြီးနေ prevent your spider and prevent you from like kind of just taking over the ကဲ Brute Mother ဆင်းလာပြီဆိုတော့ဘယ်လိုမျိုးလိမ့်ပြန်လှည့်ခြင်းတလဲတဲ့ DK offlane တွေပါတယ်ပို့ခြင်းသေးလား DK offlane ကတော့မစော့ရတော့ဘူးနော် DK က carry ပဲဆိုတော့ offlane မှာ Brute Mother ကိုနိုင်တဲ့ကောင်ဘယ်ကောင်လဲ ဟောနိုင်ကောင်ဘယ်ကောင်လဲကျွေးမတင်မသောနဲ့ကျွေးတင်မသောနိုင်တယ်တင်မသောနဲ့နိုင်တယ်နော်တင်မသော And if you want to go for a fast tempo, you're going to need either initiation and or auras. Kind of a lot of things တင်မသောနဲ့ there. ကျွေးမလားဒါမှမဟုတ်ဟိုကောင်နိုင်တယ် Razor နိုင်တယ် Razor နဲ့ကျွေးမလား Razor offlane မိုက်တယ်နော် Should be okay. Razor offlane မိုက်တယ် Mars is like the big one, right? TL win အော် draw လဲကောင်းတယ်နော်တဲ့ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တယ်လွန်တော့2စီးတောင်ကြိုက်နေသေးတယ်တယ်လွန်2စီးတောင်ကြိုက်နေသေးတယ် not really play around တလုံး spiders. 2စီးတောင်ကြိုက်တလုံး Go for, like more of an Echo Saber BK. Razor မိုက်တယ်ကျွန်တော်ကြိုက် Razor Brute Mother ကိုလုံးဝထိန်းထားလို့ရတယ် Very good build. ဝယ်မလာနဲ့ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးဒါပေမဲ့ဟောပြီးလို့ရနောက်ဘယ်ကောင်ကောင်းသေးလဲ Enigma ဒီကောင် who you can just pull လိမ့်မှာလည်းပြဿနာတော့ရှိကောင်းရှိနိုင်တယ်ဆိုပေမဲ့လုံးဝဗတ်တယ်ရောက်ရင်ဒီကောင်ကိုထိန်းလို့ရမယ်နောက်တော့ကောင်မားရှိမယ် cool too. ဘီကီကြီးထွက်သွားအောင်ပါပဲကွာဒီဘေးက in terms of Yeah. the early active aura builder type hero, but လက်ရှိ hero ဆော့နေတဲ့စောက်ချိုးနဲ့က pretty well and တူးစီပဲ black hole into cataclysm in the mid to late game. တယ်တော့မျောနေချက်ရှိသေးတယ် So Super That's a hype. cool idea Would've been there. Fun to cast. yeah. Thank you for banning it. ရှိဘူးမရှိဘူးပဲကွာ slow farming heroes. Guys, can we just extend every game to 60 minutes for cool team fights? Can we get a Naga Siren carry back in here? Oh god. The Medusa Oh, see, ban. there, Okay. Medusa also, ban. take a- ဘာ take Brute Mother a- mid လို့ထင်တာအဲ့ရ Brute Mother mid လည်းဖြစ်နိုင်သေးရအောင်နော် Is this အေးဝေး analog? သူတို့တယ်လွန်ကတော့ Brute Mother mid လို့ပဲပေးထားတယ် You could. He does do Dude, those kind of to cheesy be picks. fair, it's a huge counter to Invoker. Don't be fair. This is like an old school Cheese 'em. counter to Invoker. Okay, this is kind of sick if that's where this is going. I think you can flex it to either lane. But yeah, Brood Mother. ဟုတ်တယ် was Brute a Mother mid လားမသိ super ဘူးကွာ old school Brute counter to Mother Invoker. mid This like was an Okay ဆက်ပြီးတော့ impossible Invoker match ကောင်းတာမယ် for the longest time. Okay Invoker ဟောဗါလဲ Like, Okay Brood Mother BKB gets နဲ့ level ကောင်းတာ 6 မယ် and Invoker immediately Visage ပါ dies. ဘန်သွားပြီ Like ကွာ there was no Oh my There's no god different, like there was Visage no ပါ thing ဘန် you could သွား do to ပြီ counter it ပါ outside ဘန် of your သွား supports coming to your lane. But what's like Pugna and Tusk gonna do? You know? ရပဲဆိုရလည်းကြည့်ကောင်းမယ်အမတူနေတော့ဟုတ်တယ်ကြည့်ကောင်းမဲ့ပွဲတွေရတယ်လို့ပဲနှစ်ခါတိရှေ့ပြီး Okay ပါအကိုမိုးသားမိုးသားတွေလို့ I'd be up for it. A လွတ်လပ် fast-paced ပေါ့ပါပြီးတော့ mid- ကြီးမကျယ်ပြန့်တဲ့အောင်မြင်မှုတွေရရှိပါသည်ဗျာကောင်းလိုက်ဘာထူတော်မေးလဲ Maybe Based on the Get low bar. offlane bans, carry Let's and pick move it around. Yeah, ဘာပ very စ်မလဲ good. hero Luna Okay ဟုတ်ပါပြီ Luna ကိုနိုင်တဲ့ yeah, ဟော Razor offlane တိုင်းကောင်းပြောတာမစော်ရဲဘူးလေ WS ကို offlane Visage and Razor ပေးလိုက် Invoker. Razor offlane တကယ်နိုင်တယ် This means, like, 100% Razor offlane အကုန်နိုင်တယ်သားကြီး Otherwise, they would have banned something like the Mars. ဒီကမှလေပြန်လောက်ပြီလားတဲ့ This is super Low cool eye. from Heroic. It's been a while since we've seen mid Broodmother because it's been Razor super လို့ stable. သားကြီးလှုပ်ဆန်းမှာ ADF သာဆို Razor ပစ်ပြီးမင်းတို့နေရာမှာမင်းတို့ဂွေးသေးရင်တောင်း But ဒွန်း Heroic definitely Dun, experimenting dun, here, dun. being like, all right, you know, we're gonna give you this first phase Invoker. Dunလည်းမ we're gonna ဆိုး ban out the standard puck. And then they ဒွ go န်းလည်းမ back to the ဆိုး Brood. မား This ဆိုတော့ could မ be လုံးနဲ့နော်မားဆိုတော့လည်းနာအောင်နိုင်တယ် hero မား that ဆိုတော့ changes this meta a little bit. Razor မိုက်တယ်လို့ငါလို့လို့ငါပြောစကားနားမထောင် But ဘူး he ကွာ doesn't really pair that well with Tusk. I guess that frees up your Tusk to maybe go help your mid a little. As you're ကို gonna be ရေ Brood ဘယ် Mothered there. လိုလုံးမလဲ Razor တကယ်ကောင်းတယ် Luna Clockwork is a very strong lane. I don't know if you want to directly engage with that
I mean, I guess you have Tusk if you really want to just meet it head on, but what offlaner would let you do that? Man, I still don't even hate the Mars, really. စဉ်းစားနေတယ် off lane Luna just gets a fairly easy lane. တွေ့လား you see I didn't say it. ကျွန်တော်တောက်လျှောက်ပြောတာကျွန်တော်တောက်လျှောက်ကိုပြောတာ Razor ကောင်းတယ် Razor ကျွန်တော်တောက်လျှောက်ကိုပြောနေတာ Yes, Razor ကောင်းတယ်နိုင်ပါပြီနိုင်ပါပြီ It's been a minute since we've seen the 15 game player Razor ခိုင်းတာကွာ It မင်း does ရတယ် definitely pair well into the Luna, and having the Tusk on your team is kind of cool. ကျွန်တော်ပြောတာ Razor ဆောင်းကောင်းတယ် A little bit difficult for them to stay on target, so a lot of pressure is going to be on the Clockwork here to make space in this lane, but yeah, I'm with you. I like the Razor pick. It's cool. It's a little all in or nothing, I feel. Like, that's the danger of it. He's not really... We were talking like Aura Builder, Initiator. That's not what he does. He wins his lane and kind of just A-clicks down, and you have to deal with him, and you're like, oh, I don't want to deal with the Razor. So he takes your Paparazzi objective. ကတဲ့16 game ဖြစ်နေပြီ But ဟုတ် if လား you slip up, Really? if First 16 game player Clockwork ဝရ is good, Paparazzi က like, he bounces အကျန်းနိုင်လား around လို့ in the power cogs and stuff, you die First once, 16 game twice. player ဖြစ်သွားပြီပေါ့ You Paparazzi don't အဲ့ဒါ really come back. You're not Wow. going to help make space versus the Brood. wow So he needs to have a good time on that Razor. But if he does, maybe you can go to wherever the Brood is. လုံးဝမဒီ just web မှာမ like ကောင်းနဲ့ spam နော် out Q to kill ငါတက်ဟိုဘက် spider ပြီးသား wings တော့ so မှာ they don't just destroy your towers. I'm worried about this mid Brood for Talon. That's where I was gonna come back to. I'm like, I don't know how they deal with Broodmother. The thing is in order to properly respond to the Broodmother matchup into Invoker, you need to bring the supports. If you bring the supports, you lose your side lanes because you cannot leave the Dragonite alone against Beastmaster Hoodwink. Now it's okay because he is definitely a more durable hero, but it's not like you can just go 3 points into, you know, what previously was your passive to have like 15 regen. Like it ကဲ builds ဒီ up ဘက်လေးတော့ way ကြည့်လို့ကောင်းပါပါ more နှစ်သင်းက and တလုံးက Divine လည်း just get a ဖောင်ကောင်း hell နေ of a တယ် time Hero က to လည်း tower. So တယ်လုံးမတဲ့တော့ကိုဟိုဘက်ကမတ်လို့လည်း this share is ဆုံး gonna မှာ be a fun game. ရှေ့မရတော့ဘူးလေဟိုကဘယ်လောက်ဆိုတော့ There's really Hero ကပြုတ်ပြီလေ cool adaptations 013ဆိုပြုတ်ပြီ here, but my eyes will definitely be on analog. Hero တွေက Z2 တွေနဲ့ရွေးရှုံးတာပြတော့ညာ Hero တွေကပြုတ်သွားပြီ Cosmetic, ပြုတ် which သွားပြီသူဘယ်လောက်ဆိုတော့ probably one of မ the တက်တော့ spookiest. Also, the Dota community တ very ကယ် much တကယ် disagrees နိုင် with အခြေအနေရှိ Data ကောင်းသေးတာ Dota တယ်လုံးကအခြေအနေကောင်းသေးတာတယ်လုံးကတကယ်ဆော့မှာ Hero တွေကသူတို့တော့မှာ The only one I wanted Yo, in, guy. man. That one was It is the so coolest cool. It was was so without a doubt the cool. တပွဲတည်း3ဝင်းရှုံးဆိုတာဒီကောင်ကဘာမျှော်လင့်ချက်မှမကြံတော့ Yeah. Haters. People have arachnophobia. It's fine. Well, now you get to deal with this one. Here we go, everybody. It is game 1 of Talon versus Heroic here on the Ember stream as we တယ်လုံးတပွဲနိုင်ဖြစ်နိုင်တယ်ကျွန်တော်2စီးတောင်ကြိုက်တယ် brother ကျွန်တော်2စီးတောင်ကြိုက်တယ် Pop trying to, you know, maybe test the waters of မ the ထည့်ရဲလို့သာပါဗျာကျွန်တော်2စီးတောင်ကြိုက်တယ် Double Tell her ward Doozy. plays bottom lane here from Talon though. ဇာလဲမိုက်တယ်နော်တယ်လုံး2စီးကဇာလဲဆောင်မို A က်တယ် little bit interesting. Part of this is to scout the Broodmother. One of the things he's going to do is as he gets closer to his တ level ကယ်ပြ 6, ကျွန်တော် he ဆေး has ရတာမ level ဟုတ် 6, တယ်လုံး2စီးကြိုက်တယ် he crosses the river and he farms ကျွန်တော် the- ဗျာပြီးခဲ့တဲ့ the Hero next to the Radiant mid as well as ချန်ပီယံပြတ်သွားတဲ့ Wallace ရှိရတပွဲလုံးကျွန်တော်ပြခဲ့တာကျွန်တော်သိတယ်ဒီကောင်လေးအကြောင်းအခုဒီ tournament မှာဆော့တဲ့ဒီကောင်လေးလက်ဆန်းအောင်လည်းကျွန်တော်သိတယ် Hoodwink. မတူတော့ဘူး She might do But a who lot of knows? stacking and then ဘာဖြစ်သွားမှန်းတော့မသိမတူတော့ or is she actually headed over to your invoker? PG က Wallace ကြီးရမှာဒီကောင်လေးဆော့သွားတာအလန်း Both these wards should help. လုံးဝပါကစိတ်ပါလက်ပါဆော့တာ Because Beastmaster is a hero who can be အခုက left alone, like if ဒီ you ပွဲ keep မှာ him Hero တွေကဆော့တာ good, စိတ်မပါလက်မပါ you နဲ့ can maintain it. ပါကားကိုယ်တိုင်အကြောင်ပြောက်တာပြီးသွားပေါ့ Yeah, and အဲ့တော့ 4 root ဆော့တဲ့အချိန်မှာ4 root ဆော့တဲ့အချိန်မှာအဲ့လိုမျိုး4 root 1ဆော့ I ရင် was just gonna say, they Hey, have the when? same John job, Bellလို့မရဘူး the ward What in John the Bell? jungle to spot the clockwork potentially, or sorry, not the clockwork, the tusk moving over. Like if you get Razor in a good spot. Razor Tusk test could က be လေး making his way စုံ to မယ် try to gank that Razor Brood range ကောင်ဖြစ်တဲ့ကြောင့်လိန်ကို over ထူးတ down. လဲ use size ရမလို့ဘေးက support ကအဲ့တော့ နေလေးမှာ Sterling ဆုပ်လို့အချိန်ကြီးကောင်းသွားတော့ဟောပြီးကြောင်လို့ပြန်ပြစ်ဖို့ကြိုးစားတယ်တန်းပြန်လှည့်မပြေဘူးဆိုရင် Ice ပိတ်လိုက် ooh, he Bind got is a thing, man. four. That's kind of nice. I think Divide Llama couldn't micro it while trying to do the body blocks as well. So Yeah. one boar kill at least, but not too bad of a sacrifice. Okay, Akashi trying to pull the lane back out so it won't push as hard, but ယူယူရသွားတာငါကိုရတယ်ညယူယူရနေဘူးရပါ He gets all his CS though. Or I mean 3 of 2-0 them. 6 တော့ကျွန်တော်6တော့ထည့်ပြမရှိ Llama, so that is at least အဲ good ဟို for တကောင်မှ his lane. 3ကောင်စားလိုက်အဲ့လိုလုပ်ပါ Timed. ကူကူက Cuckoo is မဟုတ်တဲ့ကောင်နဲ့ညှိနေတာအဲ့ကောင်သက်တာအဲ့ဒါပြောတာဟို Where did the other boar go? သူ
သူ့ရဲ့ nature position 5 player မဟုတ်တဲ့ခါကျတော့ south ball လုံးနေတာကို carry နာကိုမသွားဘူးကြောင်းတော့ကတော့လုံးထပ်ပြစ်ခံအောင်မယ်3ချက်လောက် Beyonce, if he goes for a blood grenade into the like, does not get the kill. All right, that's a lot of damage onto the hoodwink, like unnecessarily as well. So very unfortunate there for Schofield. Yeah, just kind of equalized the lane. Like you were about to have 2 full health heroes versus just the Dragon Knight because Pugna was gonna have to sit in the back. That's kind of all. I think he wanted that kill. ဒီကောင်တက်တင်းယူရတာ drinking berry မြူတာဟုတ်လားဒီတက်စကားစက်ကစ် range, I guess. drinking berry ယူထားမှတင်တာဂျိုကန်တက်စကားအော်ဂျိုကန်ရဲ့ drinking berry လေးဒီဝဲကကလောဘပါရအောင် drinking berry နဲ့ဘော်တော့ကဲရမယ်လေဘောင်းလေ physics တွေယူတာတွေကမဟုတ်ပါဘူးကွာဘာတွေယူနေလဲမသိ That's how science works, right? Yeah, don't let gravity get you down, guys. That's literally facts. Only bones has to be lighter than not only. အင်မောက blue mara တော့လိန်စိတ်ဒီလိုချင်းနေနေမှာတော့အင်မောကအစာပိုင်းတာမယ်ဆိုရင်ဟိုကောင်ကလေးရသွားတယ်ကောင်ကြောင်ပြောက်တော့မှာ I can't remember the exact weight, but it is not much. Yeah. တော့ထားဘယ်လိုပဲဖြစ်တော့အင်မောကပဲကြိုက်ပေးရမှာပဲ All right, mid lane. universal melee နဲ့ universal range နဲ့ကတော့ universal range ကတာတာပဲ It's as things get closer to Let's level design 6,လို့ things get very scary. စင်ပြေမယ် So we'll see what ends up ကူ happening. ကဒီနေ့ထဲမှာ3 ဆိုလိုက်5ဆိုဟုတ်တယ်ကောင်ယူနေတာ Top lane, KJ getting run. 40ကားပြီးလိုက်ပြစ်လိုက်ပါလားအော်40ကမရသေး This level 1 static link doesn't take too much damage. Razor 10ကောင် Luna 10ကောင် Get ice shard blocked. Luna's 13 decently နဲ့ fast. ကွာငါလေးအဲ့ bring it berry နဲ့စောမှာပို့တက်တင်းနဲ့လာစောနေ Razor စော should have ဘော a hard ကွာ time getting kills, but it means that the positioning between Clock and Tusk is ဒီ so က bring it berry ကောင်းတာ anytime Clock bring it was out of berry ကောင်းတာ position, bring it berry you could ကောင်းတာ just roll ရ run တဲ့ကောင် Luna bring it and berry နဲ့ force ဆွဲ her away. snowball လုံးမလိုက် And I think that's Clover what the core essence ရောက် of နေတဲ့ some ကောင် of bring it those berry too, is like, ဆွဲလုံး you ဝရ know ဒီဘက်ဆို there's unit someone လည်းဘာ there, မှ then မ you're ပါ fine. ပဲ If နဲ့ Tusk leaves, then Clockwork can leave. If Clockwork leaves, then Tusk is gonna go straight in. So the more you know about where everyone's WS ဂျိုကန် standing, ရဲ့ the more options you have. Oh, nice quick play there from KJ. I love that. The Good. မြန်မာတော့9ကောင်16ကောင်မြန်မာတော့မီကူတော့တာတာပဲ blue mother အင်ဘိုကတော့အင်ဘိုကထိုင်ပြစ်နေမှာထိုင်ပြစ်နေတာနဲ့ဟိုကောင်မကန်သားနိုင်တနိုင်9ကောင် Analog starting to struggle a lot We went more along than I BY. would have expected Yeah, in the BY. mid lane, Oh. CS-wise. Invoker being very annoying. Like you said, it's all about just hitting your level 6. So at some point, this brood will just skyrocket past this invoker, but the start is a little slower. Which was, it's what made brood viable again in the meta. Before, when she just had spiders at level 1, it was, or I guess you still took the web. ကျွန်တော်က Brazier တစ်လုံး Nudisman တစ်လုံး Mana regeneration တော့ဘာလို့ဒီကတော့နာဝါပြီအဲ့ဒါဒီကြီးသေးပြီနဲ့ Oh, very nice bushwhack here in the bottom lane from Schofield. The Breathe Fire is going to reduce a lot of this damage. They do manage to take the dive bomb out of the picture as well, so one more Hawk slowing up Akashi. Very tanky here with his early bracer and the Breathe Fire. လက်စစ်ကတော့19ကောင်လက်စစ်ကတော့မိုက်တော့မိုက်တယ် I think they're gonna know about the ward Schofield just plays. Yeah. They were paying attention. They saw him back away, and now he's missing a ward. I think they should know. ဟောနေပဲဟာ Analog having a harder time than expected. Yeah, this matchup is no longer good. The fact that တဖြည်း row အစုံဆုံးလို့ပြောလို့ရတယ်မှာကူကူလည်းပါတယ်နော် miss ဆော့တယ် all lane သွားဆော့တယ်အခု position 5ဖြစ်သွား row 3ခုဖြစ်သွားတယ် He's gonna be fine, certainly, right? Oh. Yeah, it's the bonus deny experience that's ဟို starting လို to ဒီ add လို up. နဲ့ become ဟို an လိုဒီ issue. လိုနဲ့ဟို Cuckoo လိုဒီလို bottom နဲ့ lane ဘာလို့ taking မှ a လည်းမသိ little bit of extra damage delete there. အားများတာပဲ9မိနစ်လောက်ရှိတယ် delete က9မိနစ်လောက်ကိုရှိတယ်အဲကြောင့်ဟိုဟာတောင်းတဲ့ရှိကလောင်းပြီးသွားရင်ကိုယ့်အကိုဒီ Twitch တို့ YouTube တို့ကကြည့်ဝိုင်းပဲမဝင်သွားနဲ့အရင် feed ရဲ့ Talon laning very ကျွန်တော်တို့ well. live ဘက်လောင်းတာလောင်းတာပဲအဲ့လိုဖြစ်လို့ sound feature အဲ့လိုလောင်းတဲ့ရှိကလောင်းပြီးသွားရင်တော်ပြီစိတ်ကိုပိုင်းဖြတ်ပလိုက်တယ်တော်ပြီမကြည့်တော့ဘူးဆိုပြီးအဲ့ဒါကိုယ့်အကိုဒီကလာကြည့်အဲ့ဒါမှ feed ရှိတယ်ပဲမဟုတ်ရင်အဲ့မှာသွားပြီးတော့ score တွေ I think မြ it's င်းနေ almost သွေးတက်နေ mandatory, especially with that Razor lacking that playmaking potential. Razor if you 33 fall ကောင် behind. ဒီကတော့အော် Tusk and the သူ့ပြီးကခဏလေးပဲ Bullfrog ပြတ်တော့အော် at the cog. This was not a super value tag team. They did not get a Oh, ton of Mati damage Yuba. out of this. And ဒီမှာ top 10နဲ့ဆိုတော့ full ဆို and တယ် it's ဟုတ်လား still full လဲ back ဆို away. သေးတယ် Unfortunately for KJ, pops the အဲ့တော့ battery, 4 so block ဖြစ်နေပြီပေါ့စက်ကဲ a little bit too late there. ကိုကဒီကိုဒါ scale 3ကို clip ပြင်ရင်အောင်မပြတ်လူရမှာတပည့်တယ်မကောင်ဟာပြောတတ်လိုက်တယ် Okay.
Yeah, KJ. ပြောတက်လိုက်တာ He shouldn't have done that. သိလိုက်ပါတော့မင်းအေးဟုတ်ပြီသိလိုက်တကောင်စားသိ One more auto attack from WS and ပြောတက်လိုက်တာ finally we see the ပြော first တက်လို blood က်တာ coming out here. 6 minutes into the lane stage. တကောင်လေးရလို့ပြောအောင်လားမတဲ့ခွေးမျိုးကတည်သေးတယ် Ramping. Nice little solo pick off there from Schofield. But Makoto finds a huge တေးပါနဲ့တော့ကြီးရနေကယူထားတယ်ဆိုတာ If this lane wasn't ကိုကအစောပိုင်း already တတ်ထားမှ bad, တာ Brood is level 6 now, though. he He needs has a a decent amount of denies for self, too. Yeah, it's like he has 6, but he doesn't have the mana because of the EMP spam. But he did go for the soul ring very ပုံ quickly. ရှိ so အော် I think sorry it's being delivered. sorry my bad Yeah, we'll see if he can start my bad accelerating. my The fact bad that the my Invoker very is- bad ဗျာ has this much CS is definitely problematic. But ဒီဘက်ကြီးရနေကနိုင်အောင်လို့ရလို့ရမယ်ဗျာ okay ဗျာ the Tuskiers, he's hoping to make a play for that 7-minute wisdom. Will not get it. ဟာဘာလို့ဆုတ်လိုက်တာလဲ The cogs ငါ are ပြောတယ်ဘာလို့ဆုတ်လိုက်တာလဲ WS က15ကြီးတာရောက်နေတာဘာလို့ဆုတ်လိုက်တာခုနကကျိုးအဲ့မသိဘူးလားကျိုးပြတ်နိုင်ရရှိတယ်ဆိုတော့ Ah, they got Reza Blia လည်းမဟုတ်ဘူး Schofield will be the one to take the wisdom. Reza ဘယ်9 minute Rosero နဲ့ပေးလဲကိုကအိပ်ပြီးချိန်တာမအိပ်ပါဘူးကျွန်တော်ပြောကျွန်တော်မအိပ်ဘူး sorry ဟိုကျွန်တော်မီးသာလာတဲ့အချိန်ဖြစ်ပါစေထားပါတော့ည9နိုင်တော့ပဲလာတဲ့ပွဲအကုန်ကျွန်တော်ပြမှာကျွန်တော်အဲ့ဒါဘယ်တော့မှတန်ကြားမပြကျွန်တော်ပြမှာကျွန်တော်မပြတော့ဘူးဆိုတဲ့ခါကျကျွန်တော် post တင်ပေးမယ်နော် စိတ်အဲ့လိုတန်ကြားမပြနဲ့ည9နိုင်တော့ပဲလာတဲ့ပွဲကျွန်တော်ကုန်ပြမှာမပြနိုင် post တင်ပေးမယ် This Dragonite Huh? off to a solid start. And Oh, with yeah. the red facet, I think a lot of us are used to Huh? seeing it now, but Oh, comes yeah. online a lot faster as a carry than he did in the past. Yeah. He can stand up to the Brood, right? The Spiderlings stand together, like one auto attack plus breathe fire could actually kill off quite a lot of them. Get yourself like 100 free gold. Oh yeah, absolutely. That's why we see like he doesn't bother with the insatiable hunger fast at this game. He's just picked up the necrotic webs, and well, we're suddenly at a point now where he has a spider army, and it's not going to be as easy to deal with. The invoker does not have enough spell damage. I know, bro. Kuku's You gonna know, get actually personally found on doing the it. bottom side, ran down. Analog credited the kill. He'll be able to pick up an arcane rune. The recovery in process here, as that mid tower is soon to like be the target of this brood mother. Yeah, this next, I would say like 5 to 10 minutes is where Talon needs to get through. You need to get through this brood mother. The later it goes, you get more answers to deal with the spiderlings. You're not as scared of the brood mother. How much Off can the mark Heroic with the get bushwhack. done? He's still got a pretty good amount of spiders here on the tower. though. This being said, you are bringing the supports mid, and so it's causing some issues in the side lane. Schofield managing to dodge out the Tusk there. Yeah, like Luna into Razor, you can't really. You're not gonna have a great time Huh? with Luna. So he's sorry getting this some time to transition free cannot farm be here on made WS. how cannot be made Luna just going back and forth between the jungle and trying to shove the wave. So ဟမ် geez, Yeah, allပြော right. လိုက်အဲ့ပဲ Very လေ even game though. 2-2, almost no gold advantage for either team. We're bringing the Invoker to the top Golden side to try Legend. and find something, but it doesn't look like he's going to connect. It's pretty tough Yeah, at Golden night Legend, against yeah. the extra vision Luna has. You do have the invis, so you can kind of get close, but you Here goes like the mid tower. how close you can stand is so tough because Ghost Walk, Yeah, as soon as you we'll affect say, them, yeah, they know what's yeah, happening. yeah, yeah. But you don't have night vision, so you have to just blindly walk forward and then instantly like stop as soon as you see them to not actually reveal that something's going on. It's a tricky one versus the Luna. So, I know you're a big Broodmother player, so my question for you at this point, now that the mid tower is gone, does he send his webs towards bottom side and assist with that tower, or does he try and take over the enemy, like, triangle area? I would say for mid brood nowadays, usually it's the bottom side, just because you're trying to grow the spider army, and there's a lot more camps to work with in the bottom jungle than in the top, where the ည ancients ည actually တော့ some ဘူ of them ရိ like တ် the သွား Black တယ်ဘာ Drake ဖြစ်လို့လဲ actually ကိုကန်ရင်လည်းမ shreds ကတ် your တော့လား spider မဒီချမ်းကျော်ကတ်လို့မရလေ destroys brother အချိန်ကြီးကို So 2နာရီ usually ဖြစ်နေ see on ပြီ the brother ကျွန်တော် bottom ဘေးနား side. မှာဒီမှာ This ကျွန် seems တော် to နဲ့ be the ခုနဘေးပေါ်မှာ Beastmaster. ကျွန်တော် He's မွေးကင်း gonna သား take တာ the အိမ် tower on his own. ပြီးတော့ကျွန်တော်ဟိုဘက်ကျွန်တော်အခုကျွန်တော်နဲ့ပေ20กว่าလောက်မှာအိမ်နေရှိတယ်ပေ30ပတ်လည်မှာအိမ်နေပြီးပတ်ချလေတွေကိုကျွန်တော်ရင်လို့ရုံးမှာမဟုတ်ဘူးပြကျွန်တော်အဲ့လိုကတ်လို့မရဘူးကျွန်တော်ကတ်တဲ့ပုံစံပြောင်းမြင်မှရအောင်နေကင်းနေလေဘာညာဘာဟိုညနေဆောင်တော့ကျွန်တော်ကတ်လို့ရတယ်ဆိုပေမဲ့ဒီလိုချိန်မှာကျွန်တော်ဘယ်ကတ်လို့ရတော့ Never mind, I baited ပြီးတော့ her ကျွန်တော် out ကတ် to တဲ့ the ပုံစံ rim လဲ side. ကျွန်တော်ပြောင်းဒါပြောအခုဒီရပိုင်းကြည့်နေကြသူတွေ It's သိ not ပါတ easy ယ် for the Tusk. Right. ဒီရပိုင်းကြည့်နေကြသူတွေသိတယ်ကျွန်တော် This ရဲ့ goes ကျွန်တော် back ရဲ့ to,ကတ်တဲ့ပုံ the စံ downside ပြောင်း of the လာတယ် Razor, အဓိက not ကတ်တာ really မဟုတ်တော့ဘဲ an နဲ့ initiator.
Hello. He's kind So of just another walk it, you right type click of on guy. the watch board. party တဲ့ Yeah, ပုံစံမျိုး so ဖြစ်သွား if တာ you ပေါ့နော် can't- အဲ့ဒါ I think they taste forced တော့အစုံ Lumberjack ပါ right သွား back မယ် up to best tier swing one, လည်းပါ which is မယ် nice, cat swing but လည်းပါမယ် trying to actually get အဲ့ဒါတိုင်းမှာ towards swing လည်း jungle ပါ is မယ် not အဲ့လိုမျိုးလေးပေါ့ so easy ဘာမှဘာမှမတွေ့တော့ဘာမှမတွေ့တော့ hero တွေကဘလို့ဘယ်နေရာမှာနောက်ဘက်2000တာသွားတာငါ့ကိုစောက်လို့လာရှုပ်တာမနောက်ဘက်2000တာသွားဟိုဘက်က So this jungle is going to be farmed very quickly, and we talked about it earlier. Invoker was crushing the brood. နောက်ဘက်ကဟိုဘက်က2000တာသွားပြီ recently, but ဟို target စဉ်ဘဘယူပဲဟုတ်တယ်ဒီချိန် target ဘဘယူလို့ခွင့်စကားပြောရလေ EMP Akashi with the early blink dagger into the nice stun and analog. So- Gonna try and run so- this away, but he cannot. စောက်လို့တွေရှုပ်လိုက်တာ Very good ဟမ်ဘူမာလာတ itemization ကောင်ကို here င်ပြီ from လားစောက်လို့ Akashi ရှုပ် grabbing နေ that နာ early လော့ blink into Dragon Sure. Tail. အဓိကဘယ်မှာနောက်ဘက်ကွာနေတယ်ဟိုကောင်လူနာထုံးတယ်ပါကဒီပွဲကြမှာသူ့ကန်ထားတဲ့ပွဲကြတော့မှ just saying like oh Quitalia. Razor can do this, you know, but Dragon Knight usually don't do that as a carry. လောက်ဖြစ်ချင် Right, go blink ဥပဒေ first, တူ go ဘယ် join နေ your ကတ် team. မှာလဲမ But သိ I ပါ think ဘူး this ရာ is a သူ fantastic သူလာမယ်ပြောတာ adjustment. ဘယ်နေ Okay, လာမလဲတော့မသိ Razor's kind of playing like another carry, so နေကမှာ someone's ဘာ gotta လဲ do ဆော့တာလဲ something. ဆိုတော့ပျော်ဖို့ All တော့ by the blink. ပျော်ဖို့တော့ That brood kill တ doesn't လုံး happen if you don't have a blink. 17.5 over ချထားတယ် okay good luck ပါ brother အကုန် over ပဲသွားတယ်မဟုတ်ဒီနောက်ဆုံးစီးတော့မ over တော့ဒီနောက်ဆုံးစီးတော့ကျွန်တော် It should keep မောင်း going. ရိုက်ချင်စိတ်လည်းမရှိဘူးနောက်ဆုံးစီးတော့ပေါ့ပါလေးပေါ့ပါလေးပဲသွားအောင်နောက်ဆုံးစီးရ Help out. Maybe you wait for the next ultimate first. နောက်ဆုံးစီးရပေါ့ပါလေးပဲသွားအောင် Cuckoo making him work for that rune. အော်ဒီကောင် first side တန်ရရှာတဲ့ဂွေးကတော့ကြီးတယ်ကွာဒါပေမဲ့ဒီပွဲကို first side တန် Schofield ဟောဘာဟုတ်တာဘာဟုတ်တာ potentially just ဘာဟုတ်တာ teasing this Razor here a little bit, doing a little bit ဟုတ်တယ် of တော်တော် damage. နာသွားတယ်ကွာ I kind of like that them up. actually. အေးမတက်စကားပိုတင်ဖိုးကြီးကမော့ပလို့တော့နာဘလို့ပြတော့လောက်တော့မော့ But နာ if Razor's low enough, he can't commit. Like it takes time for a Razor to steal damage and threaten you. ဟာ Snowball တော်ပြီလေတော်ပြီလေ is ဟာ out. ဘယ်ဒီ Another ဘယ်ဒီ push အောင်လုံးမှာ try and ဟာ make some ဟာ space, ဟာ but Luna's ဟာ here ငါ trying ပြောတယ် to တော်ပြီလေဘယ်ဒီလုံးမှာလဲလို့ what the leave fuck စပယ်သုံးတာလှမ်းမလာတာလုံးလုံးမမရတော့တာ Set up here from အိုင်းချက်ကပိတ်မပိတ်မနေတာအော်ရစောက်စည်းတွေဟေး Let's see if they can I don't wanna find sound more. He serious, did a huh? hook shot. Only they knew Makoto was right there. He's actually in range. အာတယ်လွန်ကဟုတ်တယ်ကွာဘာကြောင့်အောက်သင်းဖြစ်နေအောက်သင်းဖြစ်နေလဲဆိုတော့အာတယ်လွန်ကသူ့အတူတူ reset ကောင်းနေတယ်ဟီရိုနဲ့ရှင်ဆိုတော့မစော့နိုင်ဘူးလေကျိုး Broodmother is scouting a lot more in the mid lane as well. So here we go. Oh my Shots in. god အာ JJ's လုံး gonna ပြန်ပြီ trap ကွာ them both inside the cog. မဟုတ်ဘူး Sharpshooter's gonna လို့အဲ့လိုတွေမဟုတ်ဘူးလို့ငါစိတ်ဟာစပယ်တွေရှောင်းလည်းမရှောင်းဘူးစောက်ပွဲကြီးလို့လိုက်နေတယ် So, တော်ပြီလေလို့စပယ်တွေကငါဒီသုံးတာ chased on the clock work စောက် here. ငါနည်းနည်းမှရှောင်းလို့ထင်မဟုတ်ဘူးကစပယ်တွေရှောင်းလို့ရတယ်ကွာသိလား Blink in a second. Mike ရှောင်းလည်းမရှောင်းလီးပဲစောက်ပွဲကြီးလို့လာပြီစောက်ပွဲကြီးလို့တည်သွားတာ Finish the job. And now Schofield found in the trees to the north. Might be able to make it out. Nah, not with the Tusk shards there. Really good place there from the Tusk. တကယ်ငါ Alright, စိတ်က good စိုးရင် both လာပြီ supports for the movement. Very nice. စောက်ပွဲလို့လာတည်နေ Brood's gonna deny their wisdom. အေးကနေကယူထားပါတယ်ဆိုတော့အားလီမှာကိုအောက်သင်းနေနဲ့ကေးတွေယူထားအောက်လက်အောက် ဒီအစောပိုင်းမိနစ်တွေမှာ Actually, my ကေးရထားမှာအောက်သင်းကကေးကနေကအဆင်ပြေတာအဲ့လိုအောက်သင်းကနေကေးကနေကယူထားပြီဆိုရင်အဲ့လိုအစောပိုင်းမှာကေး10ကောင်တော့အตาရတာအဲ့ဒါဆိုနိုင်တယ် second too soon. Very You good can help. rotation in from the DK here to join the team. Yeah, but ဒူ that နာကို Blink Dagger ထိန်းဖို့တဲ့ယူထား Razor Mana Style ထည့်တယ်တကယ် first side တန် BKB ထည့်ရမှာဂွေးသေးပြန်ပြီဟိုကော BKB တက်ကာတိလာတကယ်က BKB တက်ကာတောင်းလို့အချိန်ကြီးကောင်းလို့ဆို BKB Mana Style အဲ့လိုသွားမှာဟုတ်ကော Mana Style first side တင်သွားတော့အဲ့ Mana Style စားပြီးသွားရင်ဆက်ပြီးသွားရင်ဒီကောင် BKB ဆက်သွားဖို့အတွက် timing မှန်မှာမလားစိုးရင်စရာပဲ Helm of the Overlord done now for the Beastmaster, going back for his drums. itemization တွေ itemization တွေကလေးတွေတကယ် So Dalai Lama having a pretty ဘယ် good အချိန် game ဘယ်မိနစ်မှာဟိုဘက်ကကောင်တွေဘယ် considering တော့ရနေငါဘယ်ရင်ဆက်ရမလဲဆိုတဲ့ကိစ္စမှာကလေးတွေတော်တော် အဲ့နေရာမှာ itemization မှန်တဲ့ကောင်တွေတော်တော်ရှားတယ်ပဲရှားလို့လေထိတ်ဆုံးရောက်တဲ့ကောင်တွေတော့ပဲ itemization မှန်တာနေပြီလား I'm a little worried. Like, I think it's a cool idea, but I do worry you'll just get decrepified, tornadoed, cold snapped, you know, like all sorts of other match ကျွန်တော်ဝီအ damage. ရင်ပွဲတွေကနောက် hero ကပူဝီနေလို့ပြ hero ကပူဝီနေလို့ကျွန်တော် hero ကိုထည့်လိုက်တယ်ဟောတော်ထည့်လိုက်တာ there's the initiation. ပြီးတော့ hero က Maybe they're worried about ပြုတ်ပြီ just the ဘယ်လောက်ရ DK တူးသီးတဲ့နိုင်လည်းမတက်တော့ဘူး Hero This က is such a good move here from WS to just kind of clean up these ancients with the ultimate. Does have Cuckoo to just refill him immediately once it's done. Which facet is this one again? Okay, တက်စကနောဘကရန်ဝီနေတော့တော်ဆိုးတက်စကနောဘကတော့မနာဆိုင်ပြီးသွားရဟုတ်ပဲ BKB ဟုတ်ပြီအဲ့ BKB ပြီးတဲ့အချိန်လေးအထိမချကြသေးရင်တော့အဆင်ပြေမယ်မနာဆိုင်ပြီး BKB ဆိုရင်တော့တော်တော်အဆင်ပြေတော့တက်စကသေးဦးမယ်ကွာမတိုက်တော်ပါတော့လောဟာဒီကြီးရမှာအလူလူသွားတည်မှာဟာ Akashi
does manage to get away for the moment. The roar is going to connect, but where's the follow-up? You need the Luna. Okay. Maybe Divine can just do it all by himself. He is a lot more damage than I expected. Snowball gonna waste a little bit of time here, but 2 dead on the side of Talon as they now look for the top side of the map. Broodmother bringing the webs to the top side as well to join the team. Hook shot, swing and a miss. A nice attempt there from KJ. This is going to be all your tier 1 towers gone, and this should just be Roshan going the way of Heroic. ပွဲပြီးနေပြီးလိုက်တော့16မိနစ်ကြီးရရင်လည်းရတယ်ငါနိုင်တယ်လားဆိုဘာလို့တော့ DKI နေရာမှာစားတဲ့အကြောင်းရင်းဘာရှိလဲကျွန်တော်ပြောပြတာ DKI နေရာမှာသွားဘာသွားလို့ရရှိအကာရှိဘာလို့ရရှိလို့လဲလို့အဲ့ဒီချိန်အဲ့မိနစ်မှာအဲ့နေရာမှာ DK ဆို carry ကဘာသွားလို့ရရှိကျွန်တော်ပြောစမ်းပါဘာလို့တာလဲမသိဘူးဒီဘက်မှာစားရဇုံတွေအများကြီးရှိရအောင်အဲ့နေရာကိုသွားစားရတာတဲ့ဩဒီဘက်ရတကယ်လုံဝဲလားမသိပါဘူးကွာလုံးဝတဲလုံးဝင်လာတဲ့ငါလေးတော့သွားပြီမကြည့်အောင်16မိနစ်စစ်ကြီးတက်ပြီပေါ့ကွာဒူနာပြီးမှစားနေတော့ Currently only has 2 assists. I mean, I guess that's 40% of the kills, but ငါမင်းပြောတယ်နော်မေးလို့လေငါတော့ 15 game လေဟုတ်လားငါမင်းပြောတယ်ပထမဆုံးအဲ့တဲ့ B Razor off lane က BA မထည့်ဘူးမနာဆိုင်သွားတယ် and we see that reflected in the net worth. I'm almost wondering if he should have just gone for the Midas instead of the Witchblade. It is one of those things that like is definitely a high risk, high reward, but it would potentially give him a little bit more scaling potential. But yeah, right now, with what Heroic have done, they've completely. လေတာဝါလည်းမရှိဘူးနိုင်အပေါ်တာဝါတစ်လုံးပဲယူပြီးတော့နှိမ့်စော်တယ်နော်ဘယ်အချိန်ဘယ်တိုင်းမလဲငါ့ကိုပြောစမ်းမင်းချမဲ့တိုင်းမြန်ဘယ်တိုင်းမလဲ off lane razor ပစ်ပြီးတော့အဲ့ကောင် BQ ရမှချမဲ့တိုင်းမလားဟုတ်လားအဲ့ဒါဆိုဖင်သာခံလိုက်တော့ really starting ဖင်သာရှိပြီးခံလိုက်တော့ဒီကောင်ကလည်း DQ ကို miss လေရတယ်ဟိုဟာနဲ့ dagger နဲ့ဟိုဘက်က miss လေရဆက်အောင်ဟိုဘက်ကဘာကောင်နဲ့ပါလို့လဲဒီကို miss လေဒီဘက်ကျွန်တော်ပြောပြစမ်းမအဲ့ DQ miss လေဆက်ရမယ်အကြောင်းရင်ဘာရှိလို့ဟိုဘက်မှာဘာမှမပေါ့ miss လေရအဲ့ miss လေရဘာလုပ်တာလဲလို့ DQ တွေကဘာလုပ်တာဒီဘက်ဘာကောင်းလို့လဲပြောစမ်းမအောင်ဟိုဘက်ကဟီရိုတက်မဲ့ကောင်လည်းမဟုတ် object လုံးမဲ့ကောင်နေပြီပဲ I think they're starting to realize ဟာ miss လေရအဲ့ carry DQ miss လေရကျွန်တော်တယောက်ရှင်းပြတယ်ဘာလုပ်တာအဲ့ miss လေရ မရင်းနေကြပြီးမေးနေတာငါလုံးဝတော့ miss လေရဘာလုပ်လို့လဲဆိုပြီးတော့စိတ်ပြတ်ဖို့ကောင်းလိုက်တာကွာဒီလိုပွဲမျိုးကသူ hit ကို hit ပဲဒီလိုပွဲမျိုးလုံးဝ amulet dagger ပဲဘာလဲ amulet master madness ပဲဒါမှမဟုတ် amulet dagger ပဲလူပွဲမျိုးကဘာ miss လေရတာ we don't have a hero that's really good at taking down the spiders. It becomes very difficult. You can also split them up. Have the spiders push one lane while 5 of you push another. For example, mid and bottom. And you're getting something somewhere. Dragon Tail? She jumps in. Oh, give it away. Yeah, I'm you alone over there. It's not going to be enough to protect you. Here comes Analog. Don't yell it. Don't like me, sir. Don't like you. KJ has trapped. Yeah, they only don't me la Tony on Here, 3 dead on the side of Talon and WS on the backside trying to go toe-to-toe with the Luna. The Eclipse is out. A lot of it being tanked from some creeps, but Analog doesn't care. The Broodmother will help secure this kill. They lose the Aegis, but with 4 dead and the base or the towers now exposed as they drop the fortification, try and slow this down. Really well fought. You should be able to get this tier 2 top and mid because the creepway is pretty close.အဲ့ Dragon Knight ကစောနေတဲ့နေရာကမဟုတ်တာ Dragon Knight ကမင်းသလျာနဲ့ဘာတွေလုံးနေတာလဲမသိဘူးအလုံးဝလုံဝဲစောနေတာမသိဘူးတကယ်သိတာမင်းသလျာဒီဝက်ဆက်တဲ့အကြောင်းမရှိဘူး You're stuck in this funnel point. မင်းသလျာဆို Magic Output ရမ်းများတဲ့ကောင်တွေကိုထိန်းဖို့ Magic Resistance နဲ့ဆက်တာဒီဘက်ကဘာမင်းသလျာတွေဒီကေတွေက Tower dives are so easy when you have the spiders and the ancient creeps. They just tank it for you. That's a very unlucky Eclipse from Parker. I think literally every beam hit a creep. But yeah, when we go back live, I mean, Tormentor is going to be up soon as well, so with the whole top side of the map being pretty much removed from Talon, it's not going to be easy for them to take the Tormentor. And we even see a ward placed from Heroic there as well to try and scout it out. Home of the Overlord creep. That one's dead. All right, a little bit of gold going the way of the Dragon Knight. That's helpful. ရှေ့စီးမှာတော့အဲ့လိုမဟုတ်ပါဘူးကွာရှေ့စီးမှာတော့ Falcon နဲ့ဆော့ရအောင်မလို့ရှင်ဆော့နိုင်ပါတယ်ကွာနောက်ဆုံးဟိုဖြစ်လို့မှသာရှုံးသွားတာပါမေဂိမ်းနဲ့ရောက်ပြီးတော့မှဘလို့မှမအောင်လို့ရှုံးသွားမင်းတို့ဒီလိုကြီးတော့မပြတ်သင့်ပါအောင်ငါဒီ It wouldn't be wrong. They're like in the area.
They don't know exactly where the Luna is. They see the illusions. They will scan it now on the dire. They're like, all right, something's up. Smoke We need to be smoke very can be careful သွားနေတာဒါစောက်တလွဲတွေငါလုံးဝ Luna, တယောက်တစ်ယောက်နေရာကြီး unfortunately for သွား her, တယောက်တစ်နေရာကြီးသွား might be walking right အော် into the enemy စိတ် team. ပြတ်ဖို့တယောက်တစ်နေရာစီ Not quite yet. I think they saw KJ. Yeah, they found him. They know something's up. There's a hero here. That's going to be a dead clockwork. He's trying to play for the 21-minute wisdom. အော်ဒီကောက်တကောင်တက်တာအဲ့လောက်စောက်ချင်ယူနေရဟုတ်လားတော်တော်စောက်ချင်ယူနေတော်တော်စောက်ချင်ယူနေရ Make them work for the kill. တော်တော်စောက်ချင်ယူနေ Goes ရ away of Cuckoo into the Tormentor into the Wisdom Rune. So a good series of ပရို plays. ပလေအိုင်တန်တွေဘေးတွေကများအိုက်ကော်ပြီးဆိုရင်တော့အေးကွာစိတ်ညစ်ဖို့ကောင်ဒီဘက်ဒီဘက် DK မေးစရာဆက်စရာစောက်ကြောင်းကြောင်းမှမရှိဘဲဘရူမာနာ physical လူနာ physical ပြီးမှသာ physical အကိုဟာဖြစ်တဲ့ကောင်တွေဘဲမှာ magic အောက်ဖို့ဘာကောင်ပါလို့လဲဘာဟိုလိုရင်လို့စက်နေငါလီးပဲ on analog ပတ် finish. စံပထမဆုံးရတဲ့ပတ်စံနှမျိုးကိုကောင်လဲစောက်ရ Beastmaster working on one as well. This will lead to a really nice, like just triple BKBs. You can ignore Invoker, ignore so much of the magic damage from the other heroes. Dude, he's so far. I actually don't know how Parker is this far. တော်တော်ကွာဆိုရတစ်ဖိုက်လောက်စတစ်ဖိုက်နှစ်ဖိုက်လောက်ဆိုင်ပွဲပြီးတခါတည်းပြီးအေးတာပဲ Has the Conda nearly Luma so completed. damn it, He's so level damn it. 18. Like these timings are ridiculous. He's had a lot of space, right? This is the downside when you're focused on this Brood Mother. It's like, we gotta get past the Brood, we gotta get past this Beastmaster power spike. It's like, oh, there's a Luna in the game, guys. Oh, post အော် yeah. Harry ပဲတော့ထည့်ရတယ်ဘယ်မှာလဲ damage Brood and သား Beastmaster ရဲ့ on the Dragon enemy Knight ရဲ့ team. မင်းမှာဘယ်မှာလဲ damage So Luna has just been စော်ဘွားတွေနေစက်နေတယ်ဒီ DK carry ကိုကြည့်ရပါဦးကွာငါလုံးဝမစော်ဘူးလားမသိပါဘူးကွာ DK carry ကိုအခါရှိရ ဟေးအောင်အေးဖျောင်းစုမိုးချိုးပြပါဒီကောင် DK carry မစော့တော့ဘူးရောဒီကောင်မစော့တော့ဒီကောင်မစော့တော့ DK ကိုစက်နေရတဲ့အောင်ယူ Dagger Maze Layer Force Dead တဲ့ Bug carries taken out. အော် A bit of a cheeky play here. Dragon Knight ရင်ထည့်တာတော့မဟုတ် Force Dead တဲ့ဒီကောင်မစော့တော့ဒီကောင်မစော့တော့ဘူး Okay, Dragon Knight. ဒီကောင်ဒီကောင်တော့မစော့ဒီကောင်မစော့တယ်ရင်တော့ဒီကောင် gain တော့မစော့တော့ဘူးပြောရမှာဟာဟေးအောင်ငါလုံးဝ Force Dead တော့ရင်ထည့်ထားလိုက်သေးတယ် So Broodmother's BKB, like you mentioned, has the Nullifier queued up as the next item. That'll be really helpful. Pretty sick pickup, yeah. Cuckoo is going to have a lot less impact on the Pugna as a result of that item once it comes out. Mother just continuing to whittle down these towers slowly but surely. Dragon Knight just needs one auto attack to clean those spiders up. But I mean, this is DK form, right? You burn your ultimate for this. Like Heroic are not really pressured to do anything. They can kind of just chill. Beastmaster sending an entire army to the bottom lane to start threatening that tower. So, the aggressive. Oh, wait, that was his own 4-stab. Hold up. He wanted maybe to make a little the bit play. Maybe thinking you could go for a nice like a 4-staff into stun, but the mid tower dies anyway. And like we said, you have to respond to Beastmaster's army bottom, so they just continue to farm on the Luna on the opposite side of the map. She does not really care. Yeah, the annoying thing is, if you don't get this troll, which he's already backed it away, as soon as you leave this lane, it's just gonna come again. You know, he's got Raise Dead ready to go. This is the annoying thing. Like, if it's an Enchantress, it's like, okay, at least it'll die. This is permanent. You just hide this in the trees, and you just always force rotations. ဖရင်ရတာကိုဟုတ်တယ်တခါလေးဖြစ်တတ်ပါတယ်လို့ဘာမှလုပ်ပြီးလို့မရပါဘူးခင်ဗျာ Or well, is he? I say that. Razor on his way back. Does he get the tower anyway? He's gonna try. Boys, do it! Do it! Get it! Get it! One more! You're kidding me. Yep, he gets it. And he resummoned too, so Divine he's gonna get the gold Lama for it. So Divine Lama, like, waiting until the very last second for the respawn. You can tell he's got a little grin on his face there. So, no towers left for Talon around the map. You are 16,000 gold behind in a game with, what, 16 kills? The kill score does not matter in this one, as they're about to lose their tier 3 top as well. Oh, they're smoked up, and they know Beastmaster's here. They Gets the blink. do not find him, though. Oh my goodness, that hurts so bad. Yeah, that's the really tough part about smoking at night. Oh, hook shot. KJ's gonna force the fight. He wants to keep Akashi here. He does get the force after the low ground analog.
We'll catch a stun for the Pagana moment. Bang is Eclipse the just deletes Cuckoo as now they are going to be able to find their targets. It's the Yeah, Razor be Shield be all be finds some window, space, yeah. but that just means Akashi's free Yeah, food for the side of window, yeah. Heroic. He's going to try and TP out on WS, no, but the Balo damage there, is Balo there. overwhelming. 3 dead. This game coming to a crash for Yeah, they were, Talon. There is just nothing left. I don't think you have to back for Roche. I think you just head this in. game's over. If they all buy back, then sure you could back up, but send in the Spiderling, send in the ဦးခံနေကြက Hordes as တာ you နေ have ဒါ to မှ do. ခဏနေရှုံးတာ Not yet. Send Not in a the fight sign, summons, show. send in the creeps. တော့နေကြီးရိုင်းမနိုင်တော့ Like Luna's အလူမသားလေတပွဲလုံးစပယ်မသုံးမေးလူအခုကာရရှင်မှာစပယ်စောက်တဲ့စောက်တယ်လား300နဲ့မေးလူကလေအာစောက်သေးလိုက်တော့မယ် Woo! Be careful, buddy. Straight to the They tier just go 4s. Yeah, straight don't let for him it. get the fort, right? Just go straight for it. Oh my gosh, Cuckoo! Cuckoo. Ouch. Wow. Okay. Luna did 1,273 damage. All right. Yeah, I mean, they get the fortification now because Analog did finish off the melee barracks, but the damage is done. Force staff will get Parker out, full lane of barracks, and both tier 4s dead. Nullfire out onto the Tusk, but they just need to disengage her on the side of Heroic, feeling like, all right, we got what we ကြီး want. ရလန်ပြီးနေတော့ကွာမကြိုက်ဘူးငါလီးနေမှာပဲငါဒုက္ခပေးရတာနောက်ဆုံးချိန်ဒုက္ခပေးတာကွာဒီတဲလုံးကငါလုံးမ And လီး he ပဲ took a lane. They Even got took top a melee as barracks. well. နင်ဘာဆက်ဆော့စရာမျောလင်းရရှိသေးလို့လေဒီဒီမိနစ်မှာဒီကြီးရဒီတော့ကွာတော့ဘာဆက်ဆော့မှာငါ့ကိုပြောသမ်းပါအောင်အဲ့တော့9ယောက်ထွက်ရင်သွားချပြီးငါလုံး9ယောက်လုံးဒီမှာဒီရငါဟန်နီကတကောင်နဲ့ကရှုံတကောင်နေနှစ်ကောင်နဲ့ရှုံနိုင်တော့ပါတော့လို့ဒီည You တော့ပါ had ပြီ to လုံ win လောက် the နေတော့ lanes များ and go နေ from ပြီ there. And mid it was going well. They just couldn't convert it enough. And I'm gonna go back to that Razor pick. Like I get the idea, but we saw so many plays now where it's just walk at them. And if the Mayara, Dragon Mayara, does not G find game a last blink on stun, here. or he can't follow what the Invoker does find, it just doesn't happen. They just leave. And because of that, you couldn't convert the winning lanes into လုံးဝသားတွေ anything. ကွာငါဒုက္ခပေးအဲ့ဒါဆိုတော့တွားချမယ်ဆိုတော့တကောင်တော့ရအောင်တက်တကောင်တော့ရအောင်တက်ငါအများကြီးနှစ်ကောင်တော့ရအောင်တက်ပြီတွားချမယ်ဆိုလေ Next Roche, scouted with the Sunstrike. I would say you just give it up. You probably lose if you do that. So they might come up here. It's way too late. You might see if you can find anyone like scattered, the random courier by the secret shop. You kind of have to find something because if you just wait for them to come in, they will rat you to death. But I don't think you can find anything. I feel like your only play here is to sit this high ground and try for a smoke wraparound and find, I don't know, the supports immediately and kill them. But, or, you know, you burst Parker, I guess, get his Aegis. As soon as this gets to your high ground, this game's over. So I don't think you can really wait. And instead, they're just going to blink aggressively. They find Akashi, and he has to retreat. Okay. စိတ်ပြတ်ဖို့ကောင်းလိုက်တဲ့ပွဲကြီးကွာ Like, this is one of those ဖေကောနဲ့ moments, ဆော့ I တော့ think, ကောင်းကောင်းဆော့ for ရတယ်တဲ Talon. လုံးရဲ့ငါလုံးဝဟီရိုတွေလိုမျိုးတပွဲမှာ The game's not ဟောမ really ဖြစ်ထားတဲ့အ in တင် their တ hands. ပွဲ Like, ပဲ it's နိုင်တာ on တပွဲ Heroic တောင် to ပွဲငယ် cut တပွဲ the နိုင်တာ losses နော် as 1 much 1တ as ကြီးတပွဲပဲကြတယ်၄ပွဲဆော့2စီးနဲ့3ပွဲရှုံးလာတာ I'd say if အဲ့ကောင်တွေလိုအသင်းမျိုးမင်းတို့က2ပွဲတောင်နိုင်2စီးနဲ့နိုင်တာတဲ့အသင်းကဘယ်လိုဆော့တယ် gets the kill onto, စိတ် I ပြတ် don't know, ဖို့ like တော့ကောင်းတယ် Broodmother, ကွာ he's 2,000 gold away from the Ags. That is your way back into this. If you can get kickbacks and just constantly find pickoffs, kick him into your Butterfly fountain. man And that's the only way I can see you coming back in. But 2,000 gold, the game probably ends before then, unless he finds a kill streak kill. ဟိုပြက်တာတေးအောင်မယ်နော်ဘာမှမကူတာတေးအောင်မယ်ကို and buy an axe. Like that might be the play. Tornado EMP gonna make a little bit of space here. Falling low on the Luna again does have the axe. ဒီကနောက်ပွဲနိုင်တယ်လားမတက်တော့ဘူး brother. Or the backdoor protection, helping for the second, but the mid lane should crash and break that. They do get the tower. Yeah, they'll get it. ဟိုအိုက်ဒါဘီယူကျန်သေးရလားအောင်မဆက်လက်တီးတော့မယ်ဘီယူကျန်သေးရလားအောင် Respecting Talon's high ground defense for the moment. But Makoto just gets grabbed. Has to be very careful. Sharpshooter off the mark. Nice bushwhack attempt, but a good force staff to save him. And the Glaives getting to work. Kuko on the backside just nearly died. WS going in. A nice Ice Shards breaking the fight up. They get on top of Divine Llama, but it's just not enough damage. This one is so far behind. And yeah, Parker just running through the side of Talon. Okay နောက်ပွဲပြောင်းမယ်ဒီမှာမကြည့်တော့တော် And Heroic ending the game 30 minutes with a 30. တော်ပါတော့ကိုရဲ့တော်ပါတော့ကိုရဲ့တော်ရပွဲပြောင်းဒီကောင်တွေကစိတ်ငါတို့ကဒီကောင်တွေအသေးကျူးတာဟာတွန်ဒရာနဲ့ဝက်စကာပွဲရှိမယ်
separate နဲ့ Ezra ပဲ Tundra နဲ့ Waska ဒီကောင်တွေပွဲရှိရဒီကောင်တွေပွဲကြည့်မယ် Waska had to back away. Yeah, and I think they're about to do. တော်သေးတာဟိုနိုင်နေနော်ဒီ tips လေးနိုင်နေနော်တော်သေးတာဟို tips လေးနိုင်ဖို့တော်တော်စောက်စုတောင်းလိုက်ရတယ် Feels like the right play. Yeah. No, it's very calculated. ကဲ Tundra ပွဲလေးကြည့်ရအောင် Tundra နဲ့ Waska နဲ့Waska လည်းအခြေအနေကောင်းနေတယ် Tundra နဲ့ Waska လည်းမျောလင်းချက်ရှိသေးတယ်ကျွန်တော်သူကတေချာဆော့ How do you get there if you're Waska? Waska တော့ damage ကိုအရင် big goal ပေါ့နော် Committing to not taking it, which means no longer having an Aegis for your Doom. I feel like it. ဒုတာတော့ဒါမျိုးမှဒုတာကွာသိကြဒါမျိုးမှဒုတာ tip လေးရလိုက်တယ် okay What means so much more. ရလိုက်တော်သေးတာပေါ့ Yeah. I don't think they're gonna take many waves as well. There's 2 tier 1 towers that are getting encroached on, but you won't actually get these kills. I like what they're doing as well. They're just mass deeping. They want to They want to set the pace right now on Tundra. Lots of drawings on the minimap right now. Oh yeah, they are. Pinterest art right now, just going all over. I don't know. I mean, knowing that they see everybody here, it feels like Waska, even taking out a support first doesn't mean that these fights are won for them any longer. နိုင်သွားတော့စိတ်ထဲမှာအခဲမကြည့်ဘူးအဲ့လောက်ထိစိတ်ခံစားကြတယ်မှာဟောဖြစ်တာ Now, do you think that they lose a fight now? Let's see. They're gonna look for more. I mean, yeah. ဒီညဒီတင်းနဲ့သက်ဆိုင်မဲ့ကိုလည်းကျေးဇူးပါ okay ပါကိုမိုးစက်အောင်ရေးအားလုံးစင်ပြေသွားတယ်ဆိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် Go off. I'm not sure exactly how. စိတ်ကဆိုးနေတက်ကတော့နိုင်နော် Based on the top စိတ်ကဆိုးရတယ်မဟုတ်အဲ့လောက်ထိစုပ်ပြတ်တဲ့နေရာကြတော့စိတ်ကစမပြီးတော့ It's the only casualty, so not the end of the world. Yeah, do Imagine it. if that was free going down instead. Right. Yeah. I mean, that would be definitely like. ဘာထည့်ထားလဲကိုကန်နဲ့ဒီပွဲမထည့်တာဘူးခုနကပွဲထည့်သွားတာနိုင်သွားပြီဒီပွဲကဘာမှမထည့်တာဘူး They're still not too worried. ဘာမှမထည့်တဲ့အချိန်မှာပွဲဟိုလေးကြည့်လိုက်အောင် Without the clockwork. Yeah, no, they're confident. ဒီပွဲဘာကောင်းနေသေးလဲပေါ့ Are there any? Lũ Where mà are we tiền. at with the Này nào sẽ là lũ mà tiền. Okay, so I didn't know if they were still going to go for စိတ် like ခအခဲမကြည့်ဘူး all over control and like try to scale his, or go for Ờ, something sẽ a cả little số bit lại. more early based. And Yules definitely feels like. ကဲအဲ့ဒီတော့ဒီမှာဒီလောက်ဖြစ်နေပြီဒီမှာဒီလောက် It ရှိ doesn't သေး strike တယ် me as a great Jules game. ဒီဘက်မထည့်တော့ဘူး game 2ရမှထည့်တော့မယ် The reasoning has to Có do đâu. with the timber axe, right? ထည့်လို့မကောင်းတော့ But it's always so clunky. It's always so ဘူး clunky. ထည့်လို့မကောင်းတော့ဘူးဆိုတာ You're trying Bà to mà nó mới đi target được. the guy, and you're gonna use ကြည့်ပါမယ်မသိ mid. လာကသူကသူ top 10ထည့်နေတာ Ricky Mid နဲ့ Network It's not like a nullifier or an SD purge. အဲ့လိုပြောရတယ်အကိုကြီးတို့ကထည့်နေတယ်ဟုတ်တယ် YouTube ကထည့်နေတယ်ကျွန်တော် YouTube ကိုရပ်ဖို့စဉ်းစားနေတယ် အဲ့တော့ YouTube ကလူတွေ YouTube ကလူတွေကျွန်တော် YouTube ရက်လိုက်ပါမယ် Facebook ကိုပြန်လာပေးကြပါထည့်နေတဲ့ခါကျကျွန်တော်ဘာမှလုပ်ပေးလို့မရလို့ပါเนาะကျွန်တော် YouTube ရက်လိုက်ပါပြီ But there are 2 different မဟုတ် gyros. မဟုတ် Facebook ကထည့်တော့မယ်เนาะ YouTube က sorry ပါ YouTube ကနေ YouTube က border တွေဟိုလာခဲ့ပါเนาะ The Daedalus as well, so he's pumping. YouTube မှာစာလေးရေးလိုက်ပါမယ်တော်ရမယ် Yes, indeed. And It's it's like a still target has 2.5 area. minutes on the edges, so that should be plenty of YouTube က time to offer border tier 2 တွေ wish. Right now, it's still looking like they want to go for Facebook kills. ကို I've been using this Facebook kind ကို of ပြန် triangle လာ of watch ပေး they ပါ have. နော် There's only the gyro here. YouTube က They don't know, but this would be the perfect time to try to take Yeah, him down like first ma. and then evacuate because Yeah, nobody else is dog, around. ma. Maybe they do Move on. know. Maybe they have a Yeah. pretty good idea, in fact, because they take him down မူမှတင်ဟုတ်တယ်ဆဲဆဲဆဲ Ornoff TP's in at the very last second, but he's still gone. Even only Ah, losing save the it, yeah. touch Move for on, this Dana. isn't the worst thing in the world. Tôi gạt, You tôi just gạt taking bây down giờ. Aegis.